Pel. Tompel. Yo, Tompel. Apa? Tuh dipanggil sama dia mah ya lu mah. Duit. Yo, duit mulu lu mah. Jadi duit orang. Mulu, udah kewajiban ngasih duit pakai duit mulu. Tuh, duit tuh. Yo, duitan mulu sih. Apaan ini, Bang? Duit segini mana cukup? Buat beli bangun juga sama cabai kurang. Tuh nggak ada lagi, cuma itu doang. Nggak ada lagi. Mana sini? Ya, tuh lu percaya amat, nggak ada lagi. Bener. Nggak ada lagi lu. Nggak ada lagi lu. Ayo, ayo. Ayo ke sini nggak ada duit. Ayo cepetan. Lu sempilin di mana tuh duit? Udah coba kaki gua. Ini dong papa ngasih duit mah 100.000. Ini juga belum tentu cukup. Ini sisanya beli lipen sama beli bedak. Ya udah tuh cepetan bikin gua kopi. Sabar dong bro. Kemana berat amat lu ngasih duit 100.000 pakai segala marah-marah. Agak seneng lu ngasih gua segini. Boro-boro lu ngasih gua duit sehari 1 juta. Tiba ngasih duit 100.000 aja juga lu pakai segala marah-marah. Lu kasih si Leha mulu duit lu kali lu ya? Ya, atuh si Leha lagi aja lu bawa-bawa. Ya enggak tuh. Enggak. Bisa banget lu goronya lu. Udah diem situ lu. Topel, topel. Aku jadi bini, duitan mulu. Ya. Tuh mendingan gua bikin kopi, gua beli jadi gorengan aja dulu ah. Gimana ngasihnya ini surat ya? Cing RT sih pakai nyuruh gua buat ngasih surat. Ah, ilah. Leha, ngapa itu muka bingung begitu? Ini Bang, tolongin Leha ya. Ngapain? Kasih surat ke rumah juragan. Lalu apa? Deh. Kan Bang Jali tahu dewek, potompel galak banget. Terus sangkanya dia saya nyamperin juragan lagi. Nah, tolongnya. Lu di sini. Makasih ya, Bang. Sawa. Kali-kali ngorongin kawan. Kasih ya. Iya ya. Untung ada Bang Jali, aman kan jadinya. Lah, mana aki-aki itu? Tadi terbikinin kopi, sekarang malah pergi. Biasaan banget dah. Assalamualaikum. Salam. Udah sumbangan. Ada surat ini buat juragan Ucup. Surat dari siapa? Dari Leha, buat juragan Ucup. Si Leha? Iya, dari Leha. Yang bener apa? Nih. Palasnya, kopi. Dontotnya bibir gua. Ah! Lu sana pergi! Surat dari si Leha. Lu mah cup bangetan banget sama gua. Katanya udah kagak berhubungan lagi sama si Leha, taunya lu main surat-suratan. Boro-boro lu nyenangin gua lo. Bikin hati gua sakit mulu, panas banget hati gua. Si Ucup. Yo Leha, atuh lu ngapain di mari? Lagi ngoyos. Udah tahu lagi main HP pakai ditanya. Bucet, ya lu Leha. Tambah judes bikin manis ayah itu. Manis-manis. Juragan tuh nggak punya kumis. Pergi ah. Males kalau ketemu juragan pasti terlihat apes. Yo Leha. Woi Leha. Yo, atuh lu ditemeninnya malah tinggal kabur gua. Itu bocah bikin manis amat itu bocah. Yo, atuh gua tinggal pulang. Ah, goblok ah. Lucu bangetan banget. Gua yang masak, gua yang nyuci, dia malah semewewa sama si Leha main surat-suratan. Ah, kagak jenengnya banget hati gua si Ucup mah. Ya, Tompel, atuh ngapa lu ketawa di mari? Siapa yang tawa? Aduh, gua lagi nangis. Ya, emang apa lu nangis? Lu dapet surat dari si Leha. Ya, tuh surat apaan? Surat cinta lah, masa duit? Nggak mungkin duit mah. Ya, coba sini gua lihat. Ini tuh, lu baca yang kuat. Gua pengen denger apa isinya. Buset, Tompel, Tompel. Ya, hati mah surat dari Cing RT ini mah. Nih, gua baca nih. Ya dengerin. Ya, itu surat undangan rapat, ntar malam jam 8. Enggak apa. Awak gelap, makanya lu jadi orang. Jangan langsung emosi aja lu. Namanya gue bini lu mah bang, gue bawa aja gue emosi, namanya gue cemburu sama lu. Mau si Jali no yang ngasih no, kasih si Jeleha. Ya atuh gara-gara si Jali ini mah. Ya. Atuh lu tuh kopi gua sama gorengan lu yang gegares. Apa emosi jadi lapar mau. Yo. Atuh dari si Jali ntar gua ketemu gua tekuk batang lehernya dia. Ya. Aduh, udah lagi pengen berak. Gue mau ke empang dulu dah. Berak bari ngopi enak kali. Aduh, mumet lagi. Duh. Ede, ceria amat. Mau kemana, Pok? Mau kemana, kek? Bukan urusan lu. Maaf. Tadi ngapa lu ngasih surat itu ke si Jali? Bukan langsung ke rumah gua. Takut lu ya sama gua? Saya takut digeragot sama Empok. Bukan cuma gua geragot, gua sedot bener-bener lu sekalian. Sembarangan aja lu. Aduh, sabar ya Tong, sabar ya Tong. Aduh. Mana si Jali dia? Bikin kacau rumah tangga gua aja. Gua ketemu, cekek batang lehernya. Nah tuh, si Jali kayaknya tuh. Dia mau berak dia di empang. Gua bagelin dia biar tau rasa dia. Gua nyari batu nih. Gimana nih batunya nih? Enggak. Gemes banget, aduh. Aduh. Mulus banget perut. Makan pencarian lu Jali. Weh! Bener-bener lu ya, gua lagi berak pakai ditimpain lu. Ya, tompel. Ya, gua kira mah si Jali kali mah. Si Jali. Emang lu nggak bisa ngebedain lu bini lu dewek sama si Jali lu? Awas lu ya, tungguin situ lu. Tanggung gua sepelongkor lagi nih. Awas lu ya, Bang. Awas lu ya. Awas lu. Awas lu ya. Awas lu. Bener-bener lu ya, kagak bisa ngebedain gua sama si Jali lu ya. Belepetan dah nih dah. Belepetan dah, belepetan dah.